ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯥꯏꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯝꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯤꯜꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ especially for the communities who are living together in Manipur ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ ꯅꯤꯄꯥꯟꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯏꯁꯩꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯅꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯌꯨꯔꯦꯁꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯈꯪꯒꯠꯆꯔꯒ ꯁꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯄꯤꯁꯦꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯂꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇꯗꯤ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯝ ꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ I love you 하이다나서 하미나시 하이버니다 아인 하이저리시 아도 어르가디 마얌나수 아이고나수 I love you 뭐 하이다르가디 아코이 눅시나르니 나트라 아도 눅시나 따라가디 아코이 눅시잖아나 아코이 마품시다 아코이 아도 뿐나 아코이 쿠나 레이타미 나가니 시기 팀진이 아인 하이저리시 아도 이점점나 아코이 얌 짜우나 이세이다디 아코이나 봉독부 야다버니나 이세이 맛zet 카딕 등다나 봉독부 감나노 호나자버니 아도나 이세이세 호렌 마얌 뿐납당 하이비로 에 레이샤 하이버고 ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯧꯏꯁꯤ Yeah, bro. Mang the bonli bilai shao, kari kundagi lakpano, naming na kari kau bage, bau kum amata bibiyu. Naming di hairam mga isat logo lay sasing. Pagcay helay siya ng she, pagcay da ng ipije. Pagcay helay siya ng she, pagcay da ng ipije. Nang iminok Asenbo wahine aishe aina nangunung shi Elisha Asenbo wahine aishe aina nangunung shi 하이리베 시시 아이 아한바세 곰론다 이 트라이 tꯧꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ Oh nunga kahri jo inchina kenang kalung sheche mathangse amuk
language amakhat lawhatcharaga Joe language ta tak try tawjagi ko ma'am anu nganu adita ingkangen hi kenang hingay aduga mathangse ai rongmai ichernau singidamukta ai loan chai hapsabani adu yaurasu yaudramsu haijage tuna tan mai lot ne sab mai hai ai rui nang te jene aroi ba akoi gi takul ichernau singda si isai se tamjarakpani mayak se haijage ngala kacang kadui tui kang hana ina na li leisha ngao ba thamoi oi da shu nang bu di nung shi ne shen na nang bu di nung shi ye thamoi shen na nang na di ai bu nung shi bi bro hey leisha asing bawahi ne hai di she aina nang bu nung shi jam am the kumiu come on hey leisha asing bawahi ne hai di she aina nang bu nung shi thank you. Make some noise for brother Utom.